Dans les temps anciens, si anciens que les pierres elles-mêmes semblaient jeunes, vivait un peuple fier sous le grand ciel d'ocre et d'or. Le village de Kalepo, niché au bord des savanes mouvantes, prospérait sous la bienveillance du soleil et la caresse des pluies. Mais un jour, les vents se turent. Le chant des herbes se fit silence. La terre, si généreuse, fendit ses lèvres desséchées, et les bêtes du troupeau levèrent vers le ciel leurs museaux implorants. Les anciens se rassemblèrent sous l'acacia sacré. Ils murmurèrent, ils prièrent, ils interrogèrent les esprits. La réponse vint dans un songe partagé. Un cœur pur devra traverser le désert des oublis. Là, 3 vérités seront demandées. Là, le destin se décidera. Parmi eux, se tenait Lanquet, jeune guerrier aux yeux clairs comme les premières pluies. Orgueilleux comme l'aigle, fort comme le buffle, il se leva sans hésiter. « Je partirai, » dit-il. Et son ombre, allongée par le feu couchant, sembla un géant. Il ne prit ni arme, ni bête. Seulement un bâton de voyage, une outre d'eau, et son courage tout neuf. Les anciens bénirent son front. Les femmes tressèrent autour de son cou un collier de perles rouges, pour la protection. Les enfants chantèrent des chants anciens pour guider ses pas. Ainsi Lanquet, fils de Kalepo, s'aventura seul dans les grandes étendues où le sable avale les chemins et où la nuit écoute. Le vent le suivait en silence. Le désert s'étendait devant Lanquet comme une mer figée sous l'œil brûlant du soleil. Pas d'ombre, pas d'eau, pas de voix humaine, seulement le souffle du monde, ancien et lourd. À chaque pas, la terre semblait vouloir le retenir, aspirer ses forces, effacer sa mémoire. Mais Lanquet avançait, droit comme un arbre qui refuse de plier. La nuit vint, posant sur le sable son manteau noir constellé d'étoiles. Et dans le silence, le désert se mit à murmurer. D'abord, ce furent de simples bruissements, pareils à des paroles oubliées. Puis, peu à peu, des voix prirent forme, des voix de femmes, d'anciens guerriers, d'enfants à naître. Elles appelaient Lanquet, susurraient son nom, riaient de sa solitude. « Reviens, Lanquet, reviens au village, il n'y a rien ici pour toi. » Il serra son bâton contre lui. Le doute, ce serpent sans chair, s'enroulait autour de son cœur. Mais Lanquet se souvint des regards confiants des anciens, du chant des enfants, du collier de perles rouges battant contre sa poitrine. Il s'agenouilla sur le sable froid, planta son bâton dans la terre morte, et pria. Non pas avec de longues paroles, non pas avec des larmes. Seulement avec son souffle, qu'il offrit au vent, humble et entier. Alors, le désert se tut. Et dans le silence parfait, une lumière douce naquit à l'horizon où une lueur pâle, tremblante, comme un feu allumé loin, très loin, par une main amie. Lanquet se releva. Il reprit sa marche, guidé par cette étoile posée sur la terre. Toute la nuit, il marcha sans faillir. Et au premier cri du coq invisible, quand le ciel pâlissait d'un bleu timide, il arriva devant une forme qui n'était ni dune, ni roche, ni bête. C'était une tente blanche, dressée seule dans l'immensité. Devant elle, debout, l'attendait une femme. Grande, immobile, drapée dans des tissus si légers qu'on les aurait crus tissés avec le souffle du vent lui-même. Son visage était voilé, mais ses yeux brillaient 2 pierres de lune, douces et terribles. Lanquet sentit son cœur cogner contre sa poitrine. Il savait, sans qu'aucun mot ne soit dit, qu'il se tenait devant la femme aux 3 vérités. Lanquet s'avança, chaque pas pesant comme si le sable lui-même voulait l'enraciner. La femme ne bougea pas. Le vent soulevait légèrement les pans de son voile, révélant parfois une joue sombre, parfois l'éclat d'un sourire qui n'appartenait ni au jour ni à la nuit. Autour d'eux, le désert tout entier semblait retenir son souffle. « Approche, fils du vent », dit-elle enfin d'une voix basse, mais qui portait jusqu'aux confins de l'horizon. Lanquet s'inclina, comme on s'incline devant l'orage ou devant la montagne. Non par faiblesse, mais par reconnaissance. « Je viens chercher les vérités, » dit-il. La femme inclina la tête, et son voile murmura contre sa peau. « 3 vérités pour 3 parties de toi. Pour chaque vérité, tu devras laisser tomber ce que tu crois être tien. Sans cela, ton peuple sera perdu. Es-tu prêt à perdre, pour mieux trouver ?» Le cœur de Lanquet battait comme le tam-tam des anciens. Il savait, sans comprendre encore, que ce chemin serait plus rude que n'importe quelle guerre, plus long que n'importe quelle chasse. « Je suis prêt, » dit-il. La femme fit un geste lent. À ses pieds, le sable se mit à tournoyer, formant un cercle parfait. Des signes inconnus apparurent, gravés dans le sol comme par une main invisible. Au centre du cercle, une lumière bleutée s'éleva, douce mais impérieuse. La femme étendit la main. Dans sa paume brillait une pierre noire, lisse comme un galet, mais vive comme une étoile. « Voici la première énigme, » dit-elle. Sa voix était un souffle, un frémissement dans l'âme. La femme tendit la pierre noire vers Lanquet. « Regarde, » dit-elle. Obéissant, Lanquet pencha son visage au-dessus de la pierre. À sa surprise, il n'y vit pas son reflet.
La surface lisse semblait aspirer la lumière sans rien lui rendre. Pas d'yeux. Pas de bouche. Pas même une ombre. Seulement le vide. Le vide et un écho lointain comme le souvenir d'une chanson oubliée dans le ventre du vent. « Voici ta première énigme, » dit la femme. Sa voix résonnait comme une source cachée sous le sable. « Qui es-tu, si tu ne peux te voir? Qui es-tu, si ton nom t'est retiré? Qui es-tu, si ta force t'abandonne? » Le désert lui-même sembla s'assombrir. Les dunes frémirent comme une mer prise d'effroi. Lanquet sentit son âme chanceler. Depuis toujours, il avait été Lanquet, le plus rapide à la course, le plus habile à la lance. Son nom, sa force, son visage, c'était tout ce qu'il connaissait. Qui suis-je, sans tout cela, pensa-t-il. Il voulut parler, mais les mots s'étranglèrent dans sa gorge comme des oiseaux pris dans un filet. Il voulut crier sa lignée, ses victoires, ses chants. Mais devant la pierre noire, tout cela s'effaçait comme des traces sous la pluie. Lanquet ferma les yeux. Sous ses paupières, il vit surgir des souvenirs. La main de sa mère, douce et forte, posée sur son front enfantin. Le rire clair de son frère, qui roulait dans les herbes folles. La voix grave de son père, contant les légendes sous l'arbre à palabres. Aucun de ses souvenirs ne parlait de ses exploits. Aucun ne glorifiait ses muscles, ni ses triomphes. Il parlait d'amour, de lien, de ce que l'on est quand tout le reste tombe en poussière. Il comprit. Son être n'était pas ses victoires, ni son orgueil, ni son apparence. Il était le fils de son peuple, tissé de leur souffle, de leur mémoire, de leur espoir. Il était un battement de cœur dans la grande chanson du monde. Lanquet ouvrit les yeux. Le vent autour de lui semblait suspendu, attentif, comme si même les grains de sable attendaient sa réponse. La femme aux 3 vérités ne bougeait pas. Son voile flottait à peine, frémissant comme la toile d'une tente avant la tempête. Lanquet s'agenouilla devant elle. Non par soumission, non par peur, mais parce qu'il venait de comprendre que la grandeur ne se tient pas debout, la tête haute et les poings fermés. La véritable grandeur, c'est plier le genou, lorsque l'âme rencontre la vérité. Il posa ses 2 mains nues dans le sable brûlant. Sa voix, lorsqu'elle sortit de sa gorge, était simple, nue, dépouillée. Sans mon nom, je suis celui qui respire. Sans ma force, je suis celui qui aime. Sans mon reflet, je suis celui qui écoute. Je suis Lanquet non par ma victoire, mais parce que j'existe dans le regard des miens. Je suis un fil du grand tissu de la vie. Je suis l'enfant du vent et de la poussière, frère des étoiles et du tam-tam du temps. Un silence profond accueillit ces paroles. Alors, un prodige se produisit. La pierre noire dans la main de la femme se fendit d'une ligne fine, puis d'une autre, puis d'une multitude, comme une graine mûre éclatant sous la chaleur. De la pierre éclatée s'éleva un nuage de lumière bleutée. Lanquet sentit une partie de lui se détacher, quelque chose de lourd, de raide, qu'il avait habité si longtemps qu'il en avait oublié le poids. Son orgueil s'évapora comme une brume au soleil. Pas toute sa fierté, non. La fierté de son peuple, de son héritage, demeurait. Mais l'orgueil vide, celui qui sépare au lieu d'unir, celui qui assèche le cœur, fut arraché comme une épine. La femme aux 3 vérités s'inclina légèrement. La première porte est franchie, dit-elle. Sa voix, cette fois, était plus douce, presque maternelle. Le cercle de sable autour d'eux se mit à tourner lentement, dessinant des motifs inconnus, des signes anciens que nul vivant n'aurait pu lire. Lanquet se releva, plus léger, plus vrai. Il sut que le chemin serait encore long. Il sut que 2 autres vérités l'attendaient, plus profondes, plus terribles peut-être. Mais dans son cœur battait une paix nouvelle, semblable au premier souffle d'une pluie bénie sur la terre desséchée. La femme fit un pas de côté, dévoilant un sentier étroit qui serpentait entre les dunes, vers l'inconnu. « Suis ton chemin, » dit-elle. « À l'épreuve de la peur t'attend. » Sans un mot, Lanquet salua, posa la main sur son cœur, et s'engagea sur le sentier de sable. Le ciel au-dessus de lui, immense et pur, semblait l'envelopper d'une promesse silencieuse. Le sentier de sable conduisit Lanquet loin de la tente blanche, loin du souffle connu du désert. Il marchait, jusqu'à ce que le ciel lui-même parût se ternir. Il arriva dans un lieu où même le soleil semblait hésiter à descendre. Un gouffre silencieux, vaste comme le sommeil des anciens dieux, s'ouvrait devant lui, la vallée des ombres. Ici, les dunes s'étaient changées en collines sombres, couvertes d'une poussière noire. Les pierres, fendues, dressaient leurs silhouettes tordues comme des bras implorants. Le vent ne chantait plus. Il murmurait. Il chuchotait des mots que Lanquet ne voulait pas comprendre. Mais il avança. Car derrière lui, il n'y avait rien. Et devant lui, tout restait à conquérir ou à perdre. À mesure qu'il pénétrait dans la vallée, la lumière se fit plus rare. Les ombres grandissaient, s'étiraient, se déplaçaient sans maître. Chaque pas semblait résonner plus fort que le précédent, battant dans ses oreilles comme un tambour funèbre.
Et soudain, il entendit. Pas avec ses oreilles, mais avec son âme. Un rire. Un rire moqueur, cruel, sec, comme des os qui claquent dans un vent mauvais. Lanquet serra son bâton. Ses mains, pourtant solides, tremblaient. Car il savait. Il n'affrontait plus le désert. Il n'affrontait plus la faim, la soif, ni même l'épuisement. Il allait devoir affronter lui-même. Son pire ennemi. Son ombre. Veux-tu que je continue directement avec la partie 2, l'épreuve de la peur intérieure? Je peux l'enchaîner tout de suite sans pause pour que l'histoire reste vivante. Dis-moi et je poursuis. Lanquet avançait, le cœur battant contre ses côtes comme un oiseau prisonnier. Autour de lui, les ombres prenaient forme. Non plus des ombres banales, étirées par le soleil, mais des formes noires, épaisses, vivantes. Elles dansaient. Elles rampaient. Elles murmuraient à son oreille des paroles anciennes. Tu es faible, Lanquet. Tu as échoué. Le village brûlera, et ce sera ta faute. Retourne sur tes pas, il est encore temps. Écoute ta peur, elle est plus sage que ton courage. Chaque pas devenait un combat. Chaque souffle, une victoire. Lanquet se souvenait des histoires contées au feu du soir. Dans les terres sans lumière, disaient les anciens, ce ne sont pas les bêtes que tu affrontes, mais les bêtes que tu portes en toi. Soudain, devant lui, une silhouette se dressa. Il recula d'un pas. C'était un homme.